Hampir tiap malam sampai menjelang subuh, Sari selalu mendengar suara gedebak-gedebu dari plafon. Awalnya Sari pikir itu suara tikus ya kan. Tapi makin didengerin Wak, suara itu tuh makin berisik. Seolah-olah ada banyak kali orang yang mondar-mandir di atas sampaiannya. Dan gedebuk-gedebuknya itu juga bukan yang biasa Wak ya, lumayan keras. Sampai-sampai Sari tuh ngerasa macam mau jebol itu plafon. Saking kuatnya getaran mereka tuh. Sari ngebatin, kalau tikus gak mungkin lah bunyi kencang ini. Lagi pula agak aneh juga kalau tikus bunyi hanya di jam-jam tertentu. Kan dari tengah malam sampai subuh kan Wak, siang gak ada. Nah di sini Sari mulai gak tenang lagi nih Wak. Belum hilang rasa takutnya karena suara plafon itu. Suatu waktu Sari malah denger cerita horor dari Pak Joko. Pak Joko, tukang rumput yang bantu bersihin halaman rumah mereka tuh tentang si rumah kontrakan bekas restoran ini. Kata Pak Joko, pernah pada suatu malam dia datang ke rumah Sari untuk ngambil upah yang belum dibayar sama Adin. Setelah uangnya dapat, Pak Joko kan langsung pamitan pulang tuh. Tapi pas ngelewatin pohon di halaman depan kontrakan rumah si Sari ini Wak, Pak Joko kaget ketika dia melihat ada kepala yang nongol ya, bukan ngintip gini ya, nongol gitu di antara dahan pohon. Kayak gini.